Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, miftahi babi rahmatillah, al-qa'imi bi huquqillah, wa ala alihi wa ashabihi wa junudihi wa ansarihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalal ulama wa kulluhum min Rasulillahi multamisu gharfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Amma ba'du. Hadratil masyayikh, para alim, para ulama, para kiai, langkong-langkong pangasuh lembaga Darun Najah, Al-Fadil Kiai Abdul Latif, sakeluarga, sadhâjâ pengurus, sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ panitia Dzikra Maulid Rasul, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, ajunan Kiai Haji Nafi' sareng Kiai Khairullah, sareng jhughân Kiai Ahsan, sadhâjâ para kiai, para guru sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Bilâ Mora Ramba, Bapak Haji Musyarraf, sareng sadhâjâ jajaran seppo kampong sè laèn sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ajunan Bapak hadirin muslimin, Ibu hadirat muslimat, la-bhâlâ, tatangghâ, pamili, pencinta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ kaulâ ajunan sadhâjâ tettep bâdâ neng dâlem perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, odi' dâlem kabâdâ'ân Islam iman, samoghâ ta' ècabhuta nyabâ sareng Allah, mon ta' dâlâ andi' bâgiyân nyaos, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," sèngghâ perkompolan sè mangkèn kènto dhâddhi tandhâ kaangghuy terrosa apol-kompola kaulâ ajunan ghu'-lagghu' è sowarghâna Allah. Allahumma amin, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaulâ ajunan è sa'at arè samangkèn èkasokanè sareng Allah, along-polong è tempat sè molja, dâlem acara sè sanget molja, along-polong bân orèng-orèng sè molja, ngèrèngngaghi kalimat-kalimat sè sanget molja, nojjhu dâ' kalakowan sè palèng molja, èngghi kèmpo ridhona Allah, nojjhu dâ' ka tempat sè sanget molja, èngghi kènto sowarghâna Ghustè Allah. Bapa', pasèra sè anyamaè kalakowan macem mangkèn panèka molja? Pasèra sè aberri' nyama jhâ' molja kalakowan macem mangkèn kènto? Tanggung-tanggung manossa, tarètan. Pasèra sè anyamaè molja? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè sakèng moljâna bi' Rasulullah sampè' ènyamaè raudhatun min riyadil jannah, kebbunan satengnga dâri kebbunan sowarghâ. Bapa', sè karep tang zahir, kaulâ ajunan samangkèn lom-poloman ètanya'aghi Kiai Abdul Latif. Èngghi, èngghi. Neng bilâ pora rebbhâ, patang abit neng è adâ'na madrasah, patang mèrengngaghi, ya, secara pandangan zahir, pandangan mata. Mandhâr moghâ apolonga kaulâ ajunan è bun-kebbhunan sowarghâ sè bâdâ è dhunnya, mandhâr terros apolong sampè' è kebbhunan sowarghâ sè bâdâ è akhèrat. Amin. Amin. Sampè' bi' Rasulullah èdhâbuwi, "Ghanimatu majalisizz dzikri al-jannah." Hasèlla tempat dzikir, hasèlla pangajiân, hasèlla nyarè èlmo, iyâ arèya sowarghâ. Maka ghuru ajunan, mon terro ceppet aghâmpanga maso' ka sowarghâ, èpakon lebur ngajhi. Karna sobung sè padâ bân ngajhi kènto, naporana dhusa èngghi, long-polongnga ghânjhârân, sobung sè padâ bân ngajhi kènto. Sampè' èdhâbuwâghi sareng Rasulullah, sè ulama èma'naè duwâ' kènto, ngajhi sakejjhâ'. Bâdâ ulama ma'naè, ngajhi sajjhâm lebbi utama ètèmbhâng abhâjâng sonnat sèbu raka'at. Mangkèn pas tanya'aghi, rèng bilâ polana bâ' ka'emma sè kalabân bhâjâng sonnat sèbu raka'at? Wah, rèng bilâ polana bâ' sè ngoca' padâ ta' kenal. Jadi lagi, berat sèbu raka'at. Kèng mon ngajhi sajjhâm, ngajhi satengnga jhâm, bahkan ngajhi 2 jhâm, insyaallah mampu kaulâ tèngghi. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti ta' sampè' bâdâ sèttong orèng, Pak. Orèng kènto sama sakalè ta' lebur ibadah, ta' koman abhâjâng, ta' koman ajumat, ta' koman apasa. Kèng ontongnga orèng panèka andi' bhâreng lebur ibadah, andi' bhâreng lebur ngajhi. Sèttong bâkto orèng kènto entar ka bârâ' sè ibadah kènto, andi' tarmo, andi' parbhâjâng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalowar sè binè', sè jâwâb sè binè'. "Bâh, atanya, ama kaka', bâh, kaka' tadâ'. Kaka' bâh, bâh, kaka' ta' tao. Mon arè mangkèn kaka'na andi' pangajiân rutin, ngajhi mangkèn." "Ngajhi. Rugi. Ghunana bâli. Kenapa? Bâli parbhâghân. Antos bâli parbhâghân sè binè'." Kan kaka' ngantos. Kabhuru pora entar bâli ka pangajiân. Saè. Entar. Entar ka pangajiân, entar. Lupa ka kalaban pangajiân. Kan maso' ka terro nyambut abang gitu. Nyambutaghi anggota pangajiân. Bânnya' nyambutaghi orèng nabina. Kapan tepat, ayo kembali. Ya, kuat nikah. Nilai bânnya'. Apa? Kuat nikah bânnya'. Bânnya' pertama ini, ini, ini. Apa? Ini ngaji sekejap. Iyâ, iyâ, iyâ. Engko' korang kabur. Engko' korang kabur. Oh, ini kan, kamu kan tandhâ ka pangajiân. Kok ini berkat aku? Berkat kau ini berkat kita. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, Kak, iyâ, boleh, Bang, Bang, Bang. Mari, boleh. Kak, wis lah, kok boleh. Dipaksa juga, menurut ngaji sekejap. Enggak. Mulai, kan. Subhanallah. Kalakonanna kènto abâli akal. Abâli sareng akal. Pas lebur ibadah, lebur abhâjâng, lebur ajumat, segala ibadah èkalakonè bi' orèng ka'dinto. Namong kabit saparapa matè orèng kènto. Dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Mulai dua hari datang, bâri' kita jadi sekejap, kasih keluar kayak guru sih, guru. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Terus ngatur ya, apa itu? Artinya di guru. Sama sekali tak ibadah. Bocor kebutuhan pasah sama sekali. Cuma, lastarè tadi itu sampun pengajian ajunan parapan bolong. Kan itu kan aku pas ibadah, pas Allah tuh cuma ibadah. Aku bilang ini mati ya. Ma' bisa dhâddhi orèng husnul khotimah, ka sapanapa begitu. Kèyaè padâ tao itu. Karena dirinya mulia ilmu itu. Kita ngaji, ya. Kan kita sebut apa tadi, Pak? Iya, jadi kan mulia ilmu. Bapak kebun Allah kasukan motor rahmat orèng sè ngaji. Orèng sè kebun dunia mau tampes. Tao biar tampes, Pak. Ika barokahna ilmu. Dari muncul, anapa ilmu kènè muncul? Al-ilmu imamul amal, wal amalu tabi'uhu. Ilmu itu imam dari segala kalakuan dunia. Pasa mon tadâ' ilmuna rosak. Bhâjâng mon tadâ' ilmuna rosak. Adhâghâng mon tadâ' ilmu. Sadhâjâ ilmu makè to ilmu. Gak usah diangkat apa. Kan iyâ, kaulâ ajunan andi' ana', mon mangajhi ana', pasra'aghi, Pak. Pasra'aghi, Pak. Ini pundi? Alhamdulillah. Kan kalèna sholawat sareng salam, samoghâ tetep èatorraghiyâ dâ' ajunanèpon Nabi Rasul pèlèyan. Imamul Anbiya wal Mursalin. Nabi sè palèng sukses, imam sè palèng adil, nabi sè palèng peduli dâ' kaummatta, dhunnya akhèrat. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè samangkèn èperingati hari kalahirannèpon sè èkoca'aghi molod. Èdhâbuwaghi. Arapa molod ka'dinto, ghi? Molod ka'dinto bhunga, asokkor, senneng atas rabuna bân kautusanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mè' sanèka, non. Mè' ana' mè' sokko bhunga. Bapak, manabi ta' rabu Rasulullah, dhunnya ka'dinto calaka'. Dhunnya ka'dinto payo, Pak. Tadâ' senneng è alam dhunnya ka'dinto. Manabi zaman, ghi' zaman sebbhut Rasulullah. Mè' sapanèka, okoran dhunnya ka'dinto soghi bân kellar. Kapan soghi mennang, kapan kellar mennang. Sè palèng parah orèng sè mèskèn, orèng sè apes. Mè' sapanèka dhâddhi santapan. Na'udzubillah. Sè palèng parah polè orèng binè'. Orèng binè' bâkto ka'dinto ghi' ta' rabu Rasulullah kapan lahir, binè' bellum binè'. Orèng binè' bâkto ka'dinto kapan haid, nyuman ka attas ghunong. Bisa lagi. Èkèrèm ka attas ghunong, panas kapanasan, kebbhun kebbhunan, ojhân kaojhânan. Bahaya rè binè'. Lho, mon ghi' ta' rabu Rasulullah. Samangkèn alhamdulillah. Sampon Rasulullah rabu, dhunnya ka'dinto mardhika. Sè soghi bân sè mèskèn, Pak. Thank you, Pak. Sè soghi silaturahmi ka sè mèskèn, sè mèskèn silaturahmi ka sè soghi. Samangkèn bâdâ, sè apes bân sè kowat bâdâ. Sè kowat silaturahmi ka sè apes, sè apes silaturahmi ka sè kowat. Rata samangkèn ka'dinto. Senneng dhunnya ka'dinto. Lagi beri. Rèng binè' terangkat dâ' derajat sè tèngghi, sampè' cekka' neng Al-Qur'an, Suratun Nisa, surat anyarèta'aghi tèngka-tèngkana rèng binè'. Molja rèng binè' sabâb rabu Rasulullah. Rèng binè' mangkèn haid kan aman, Pak. Ini. Rèng binè' haid, ana ta' maèn ka ghunong, Pak, ana. Ta' osom ghunong, Pak. Samangkèn makè haid, apolong neng roma sè. Tuh, masyaallah. Bhântal sèttong, ètaghu. Buat kasor, kasor sèttong, kèng, Pak. Apolong, Pak. Dâdâ apolong, tabu apolong, kèkèr apolong. Sè pentèng è tengnga jâ, Pak. Anapa? Bân rabu Ghustè Kanjeng Nabi. Molja rèng binè', "Ma akraman nisa'a illa karim, wa ma ahanahunna illa la'im." Ta' molja'aghi dâ' ka rèng binè' kecuali orèng lakè' sè molja. "Wa ma ahanahunna illa la'im." Ta' ngèna dâ' ka orèng binè' kecuali orèng lakè' sè ngèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Kaulâ ajunan molja è mata Allah, molja panilaian Allah, mon kaulâ ajunan pèlak, bellas, nèser, maaf ka orèng binè'. Artèna makè sala rèng binè' maaf. Anapa, coba? Rèng binè' ka'dinto ta' langkong saporana. Paghântengnga ibadahna, pahèbhâddhâ ibadahna, sè ngantos pagghun ngantos ridhona rèng lakè'. Ini lagi. Kan kaulâ ajunan, rèng lakè' kodhu pabânnya' maaf, pabânnya' nyapora, pabânnya' ridho ka orèng binè'. Masalah rèng binè' sala, ollè sapora. Rèng binè' bânnya' bânta, tinggal cè' budi. Ini lagi. Dia apa rèng binè'? Ada, apa rèng binè'? Jadi, pas yang apa, kami betul, terus, ya. Paham, dek, kalau salah orang. Sè pentèng la ta' sala, paghâr, bhâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, bagus, bukan itu, bukan muruk, Bapak Jenengan. Asokkor, bhunga, senneng atas rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Boleh. Mènggu Rasulullah. Kaulâ ajunan kalahiran ana' lakè'. Lahir ana' lakè', kaulâ ajunan kodhu asokkor, ngambri embi' bu. Napa nyamana? Akikoh. Jhâ' bilâ korang mèkèka. Jhâ' sè sarang polè akèkè. Akikoh kodhu akèkè. Lahir ana' binè', kaulâ ajunan kodhu asokkor, ngambri embi' sè. Mon lakè' duwâ', mon ana' binè' sèttong. Ana' kita jamin tanpa salamet dâri towa. Ampon èsokkorè, ngambri embi' duwâ', ngambri embi' sèttong. Ana' belum tentu salamet, tapè Rasulullah, mana polè Rasulullah? Rasulullah manossa sè bhâkal sifat tokang masalamet manossa. Bânnè karo ghun salamet, tapè nèmbâ ommat dâ' ka sowarghâ, bânnè karo jutaan, miliaran, bahkan triliunan, bahkan sè nèmbâ ka sowarghâ, bâliyâ sareng Rasulullah, pas ta' asokkor. Bagi-bagi. "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Jhâ' sarè ulang tunan amolod bân arè. Amolod sabbhân. amolod sabbhân bulân, palakone coma amolod sabbhân taon, kana wajib, pantes, ya kan? Soalla mon molod mungkin ka segi bulân molod, itu coma 21, 30. Jadi, bagi, istilah bulân molod, 21, habis 30, sampor. Tapè mandhu memperingati hari kelahiran Rasulullah, ta' tanto bulân molod bilâ saos. Bulân Saban, bulân Tangèpè, bulân Rasol, ya torè. Coma bi' orèng bulân molod, bulân Rasol, ya oca' Rasol. Bâdâ tadâ'? Bukan bilâ bulân Saban, Tangèpè, Dzulhijjah, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, kasokanna. Bilâ saos, kasokan amolod, ya torè. Ta' milè bâkto, tarètan. Alhamdulillah. Anapa? Bhunga kaulâ ajunan asokkor atas kara kajhi kenapa, ngghi? Èngghi kèto sè palèng nampa', tarètan. Molod kèto orèng kaulâ ajunan palebur ngalakonè lè-ollèna Ghustè Rasulullah, anapa ka'dinto sholat sè lèma wakto. Jhâ' terros kadhâ' sholat malolo, tapè orèng palebur asholat berjamaah. Berjamaah, usaha sholat di masjid. Mana ta' jhâ' è masjid, sholat di roma. Sè penting usaha berjamaah. Ta' jhâ' è masjid, berjamaah, berjamaah è roma. Bân pasèra, bân binè. Bapa' dhâddhi imam, binè dhâddhi makmum. Binè ta' nèng bhâjâng kèyaè, bhâjâng bân ana' binè. Bapa' dhâddhi imam, ana' binè dhâddhi makmum. Ana' binè ta' nèng bhâjâng kèyaè, bhâjâng bân ana' lakè'. Ana' lakè' dhâddhi imam, bapa' dhâddhi makmum. Bapa' dhâddhi makmum, ta' tao. Oh, ta' tao. Ana' mondhuk umur 16 nèng napa bâca Al-Qur'anna. Bapa' mon ètong loro ta' tao. Dinah jhâ' adâ'. Ana' pasèra ghâpanèka, èto bânnè umur, tapè èlmo. Nah, alhamdulillah. Mangkana ana' mon ngajhi passra'aghi, dhâri penting èlmo. Nomer sèttong èlmo, ghi. Passra'aghi mon ana' ngajhi. Ana' sakola, passra'aghi, coma noro' bhâreng. Mangkèn ana' asakola ngajhi kan buka apa, ya? Kaulâ na'-kana' ngajhi sapa bhâdhân Parto, ana' sapa ana' Parto. Coma papan rèpot, ini mon bukan, jhâ' mon rèpotan passra'aghi, Pak. Ini, ini. Kan mon passra'aghi ana' jhâ' paling dulu, ya. Ayo, ya. Apa itu ya, ini apa itu, ya? Alhamdulillah. Ayo, ya, Pak. Kenapa? Kèyaè ta' parlo ollè-ollè, ustad ta' parlo ollè-ollè, kaulâ ajunan parlo ngormat dâ' ka ghuru, ngormat ana' èbâlâi èlmo. Kenapa sè ollè-ollè? Bellâs sampè'. Nyanyor bujrigi. Alhamdulillah. Di atas itu pagi panjeri, kan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tapi semua torge, napa bapakmu? Passra'aghi ana' umar itu. Èpangajhi kè nyo'on tolong parèngè èlmo. Jhâ' ghulâ dhibi' ta' mampu sè mala'na. Jhâ' ghulâ budhu bân rèpot. Nyo'on tolong. Ta' bâdâ sakan, tor-ator kèto kè. Mè' bâdâ jrigi, tor-ator kèto kè. Mè' bâdâ panjhâri, persiapan kèto kè. Persiapan, mon la nyala ana' jhâ' ghulâ. Wallahi, dunya akhirat jhâ' ghulâ ridho. Oh, polana. Serius, Bapak. Mangkèn kèyaè bân ustad tako' sè nyo'on ana', Pak. Ana' piyokong. Piyokong, passra'aghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, cè' ta' sopan, cè' ta' lèbur, jhâ' bâdâ rèng towa pahudhu rasa ka kèyaè. Tor ana'na tampèlèng bi' ghuruna, ana'na palèng kopi ka bi' kèyaè, pahudhu rasa mangkèn la ta' sopan. Èngghi, Pak, èngghi? Makè kabâlikan nang, anapa? Rèng morok nèka. Rèpot bhender, Pak. Coba ulang, tè. Ustad berangkat ka madrasah, berangkat morok lagi pèkè, tak cerita. Binè nang bâi tanya. Kaka, kama, kama, Kak? Kita morok ka sekolah. Kita anak morok. Kak, susu tadi. Susu, napa ya, Ustaz? Berikan dulu. Coba. Ana' dhibi' lè' kèya kodhu nèka. Ana' korè' sè nèka. Nèka bâli. Allah, ini, non. Kadhâng bâdâ polè sè salah, kan? Ustaz mangkat ka madrasah, lè' kèya, tapi ini nang abâ' ana' tanya. Ka kamma, Pak? Èterrang ajhâr ka madrasah. Ana' panas boleh, terus periksa ke rumah sakit. Moto ghi, ghi ngajhi. Moto ghi. Panèka sè paèng rasa dulu, makana ta' sopan. Iki bagi. Mulai dari dulu rasa kiai, dan kita mulai dari kau, kau ini bela, bela sini. Aku la èssè motor, sakè' èssè aja ora telor aku. Apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Tugas ulama sebagai seppo, sebagai wali, napa sih? Nyo'on sapora bân mator ana' èkopos sakalangkong. Ana' ètampok sakalangkong, bân nyo'on sapora. Apa aja, Pak Gubernur? Iki, iki. Allahumma shalli ala Muhammad. Mun kiai nongkol, rèng towa nongkol, nèka sakadâr, Pak, sakadâr ngajhâr. Adâ' kiai nongkol, Pak, oke, Pak. Pas sampai oke kan kita beres, Pak. Bagi, rèng towa nongkol sampai oke, madâ', Pak. Sakadâr ngajhâr, peringatan, apa yang barokah. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini lewat sholat. Silaturahmi lewat sholat. Silaturahmi lewat sholat. Silaturahmi lewat, Masya Allah. Lanjutan silaturahmi lewat Allah, lewat sholat. As-sholatu silatu bainal abdi wa rabbi. Sholat itu persambungan kaulâ ka Ghustè Allah. Kapan asholat, asambung ka Ghustè Allah. Luar biasa sholat itu. Boleh. Ya, Allahumma shalli ala Muhammad. Begini aku kenapa saya sholat itu Rasulullah, Pak. Rasulullah ajar Gusti Allah, jemput matur, "At-tahiyyatu mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Itu kalimat tamolja, keluar dari lesan sè sanget agung, tempat tamolja, Mi'raj, matur dâ' zat sè palèng agung, Ghustè Allah. Loh, at-tahiyyatul mubarakat, panghormat sè bânnya' kaberkadhânna. As-shalawat sè bânnya' rahmatta, at-thayyibat sè bhâghus-bhâghus, lillahi panèka kaduwâ Allah. Rasulullah sè matur. Dijawab sareng Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kasalameddhân ngatasi bâ'na, Muhammad. Ngatasi bâ'na, Nabi. Kadhibi', Pak. Kasalameddhân bâ'na, Muhammad. Rasulullah ta' terro salamet kadhibi'. Muka-muka salamet ka umat hadir. Bener ya? Rasulullah matur, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kasalameddhân abdhina sadhâjâ bân umat, ya Allah. Abdhina salamet, umat salamet. Wa ala ibadillahi sholihin. Bân è attas kabulâ ajunan sè padâ soleh-soleh kabbhi, ya Allah. Malaèkat langngè' bân malaèkat bhumè sareng ajâwâb, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nèka sareng bânnè orèng, tapè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan mèla, Pak, kaulâ bân ajunan kapan asolat, seppo è alam barzakh, ngangkat derajat sareng Allah. Amin, Allahumma. Bapa', embu', mbah, sè è alam barzakh, ngangkat derajat, ya Allah. Wah, akè tèngghi, kalimat-kalimat molja, kalowar dâri lèsan sè molja, è tempat sè palèng molja, mator dâ' ka zat sè palèng agung, èngghi ka'dinto Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Luar biasa sholat itu. Maka kadhâng pun tempat yang molja, kadhâng tempat yang molja luar biasa. Maka hati ya itu. Molja lah, molja. La ilaha illallah. Ya, pernah tulis ya, Pak. Ini, Pak. Ana' bakal lewat agung tempat yang molja. Tapi cek bisa, cek bisa apa, Pak? Maka la ilaha illallah pun tempat salah. Sampai tanggal segala. Ayam paruwisi. Sampai di sini, asli sampai, tidak juga tembok. Abdul Ghani, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wah, seperti ini. Wah, seperti ini. Anak tempat. Ini kota luar biasa, bukan kita kasih isi kok. Iya, ini bagi. Terus ada nama Muhammad. Kalau sampai ada benda sini, mana benda sini aja, tidak usah. Bagi mereka sama, ini udah sebentar, tidak usah. Aku tak orang, tidak usah. Aku tak orang, tidak usah. Bagi mereka sama, ini udah sebentar. Ini udah bentar, Mas. Kan mon tetangga jual sapi ke desa. Kita bantu boleh. Lagi boleh juga ada boleh, apa saya jual sapi boleh di pasar. Ada aja, Pak. Jadi berapa sampai ini? 12. Pak, gara-gara itu kebaikan, amal putus 40 tahun ketemu, Pak. Ketemu? Amal putus 40 tahun. Gara-gara buka dunia, Dimas. Anak pikir tempat. Dunia ini kayak apa itu? Kayak tempat sè palèng molja, Mas. Salah, tak salah? Aduh, penting ini semua. Segini kembali lagi. Insya Allah ada mobil apa lagi. Segini kembali lagi. Bengko aja di sini, ya. Ini sering boleh, ya. Apa yang bikin serius saja, sering? Hah? Wah, apa sih, gue? Ini mau sedih apa, ya? Hah? Engko' apolong bân kakè 10 taon, andi' ana' pa'-empa'. Andi' apa kasar-kasar? Engko' ta' kebas sama sekali apolong bân kakè. Neng binè' pon ngoca' sapanèka dhâteng amal bhâghus 70 taon, 70. Nyuci rajâ korban kèto, ghi. Rèng binè' kèto ratona lècèk. Ratona lècèk. Masih kaya apa kau tak seneng sekali. Jadi si apa kan ngecer-ngecer. Ini lah udah. Lècèk, lècèk. Kalimat anten-anten itu bahaya, no. Mulai kebenaran. 70 taon. Na'udzubillah. Bisa kalimat sè agung. Neng tempat sè mulya. Keluar dari lesan sè agung. Mator neng adan sè paling agung. Sehingga mulai dina salat langsung angkat dua masuk. Amin, Allahumma. Pas kedua, silaturahmi na kaulâ ajunan dâ' Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salaèn salat silaturahmi na kaulâ ajunan torè sambung dâ' Rasulullah lèbât maca sholawat. Sholawat itu macam-macam, Pak. Bâdâ sè lanjhâng, bâdâ sè pertengahan, bâdâ sè lanjhâng, sholawat Nariyah bân sakalèna. Ingat sè lanjhâng, Pak. Sè pertengahan, sholawat Syekh Abdul Qadir Jailani, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Sè pandhi', sè palèng pandhi', sholawat sè pandhi', sholawat rahmah. Kenapa sholawat rahmah, Kiai? Sholawat sè palèng pandhi', Pak. Kenapa? Apal kabbhi sampeyan mulai di sana, ya. Ini tak kekenyangan, ya. Jadi, kenapa sholawat rahmah Esa pada sana, ya, Pak? Sallallahu ala Muhammad. Apa, kan? Bisa sholawat rahmah, ya, kan? Jadi, kesimpulan sih, Pak, sengaja pertengahan ada. Sampeyan sholawat jelajah 10, rahmat dari Allah. Maca sè pertengahan, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah," 10. Rahmat. Sè kaya dini Allah, kaya itu. Maca sè pertengahan, "Sallallahu ala Muhammad," 10. Kaya tahu. Ayo, ayo. Padahal sallallahu ala Muhammad itu mau ibu kesedikit, Mat. Sedikit. Sallallahu ala Muhammad, sedikit, Mat. Lu itu sebuah mau sama aku ini, Mat. Kau lagi nak aroko, aroko, sampai jalan 15 menit. 15 menit, saja. Dirampas ibu, untuk oh, nih. Ayo, ayo. Sallallahu ala Muhammad, sedikit. Mau sallallahu ala Muhammad, ini ke saya, itu dah. Sedikit menit, Mat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kak, ini boleh kembali Allah sih. Sholawat ini lain, masih lain, lain. Lain kenapa apa sih? Sholawat itu kapan itu jalan? Pasti itu sholawat. Ada orang, ada orang. Ada. Lain dengan masih lain. Amaluna bainal qabuli wa raddiha. Mana amal sè laèn? Dua bhâdhânna. Imma ètarèma, imma ètolak. Amal sè laèn. Dua. Ilmu sholawat dari orang. Kapan maca, langsung diterima. Hosok, ah, hosok. Bahkan begitu alam, diterima sama Allah. Amin. Allahumma. Ya, kalau mau diterima, Pak, kan engko' mau maca sholawat, cek rokokan, Pak. Niki bagi. Oh, ya Allah, Maha Suci, ya, biar Nabi salam alaik. Astagfirullah. Astagfirullah. Su'al adab, Pak. Niki juga tata krama. Kadhâng bâdâ orèng aroko' sedih kacebur, arèng kacebur, ampon. Cè' bahaya niki polisi, Pak. Orèng aroko' sedih kacebur, arèng Pak. Langgar, bâdâ orèng aroko' langgar, ampon. Mon aroko' tolong kita niat, Pak, niat, terus sing lawan aroko' kita niat. Mari, Pak, bhâi sowarghâ, moghâ-moghâ wasiwal, mangka moghâ. Mon aroko' talang, saya masih kurang langgar, aja. Aroko' aku kangen, Pak. Dia kan bâbâ, ya, lho. Kan bâbâ tak perlu kita sebentar, Pak. Jadi, kan atas berkat bâbâ, Pak. Kecuali yang kita seduh. Itu lambung gedung, pinter lambung gedung. Pinter lambung kan dalam itu, oh, poin makanan. Mana biar rokok istimewa kurang kenapa ibadah? Khifah min su'il khatimah. Oh, ampo, ita makan kabeh, Pak. Ini kan disibuk. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti sholawat kita pasti diterima sareng Allah. Masya Allah, hebat sholawat kita. samangkèn iki. Allah pernah mèrsani Rasulullah. Muhammad, bhumè rè sapa sè? Kaulâ ajunan, ya Allah. Langngè' rè sapa sè? Kaulâ ajunan, ya Allah. Sowarghâ rè sapa sè, Muhammad? Kaulâ ajunan, ya Allah. Naraka rè sapa sè? Kaulâ ajunan, ya Allah. Dhibuna Allah Ta'ala mèrsani. Sèngko' rè andi' sapa? Mungkin Rasulullah saat itu. Soal adab, tangkolan soal. Nunggu. Terus. Dhibuna èyodhi sama Allah. Muhammad, sèngko' rèya andi' orèng sè maca shalawat ka Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Oh, nih, makanya bicara soal jauh, si pertama, si panjang, nih, sekarang. Berapa kasokan, aja. Mon bisa jhâ' pas kurang dari 100, mon bisa. Mon bisa, mon bisa, mon bisa. Lebih-lebih pas wujud sèngko' dah. Boleh shalawat biasa, shalawat rahmat dari ijazah dari almarhum Mas Subakar, Sugiri, Surat. Abah terpakai iso membuat pengajian dulu, biasa, gitu, guys. Apa ya? Itu kan mungkin terus. Ini sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya, sekarang nonton. Nonton, Mas. Kenapa? Subuh Sayyidina Nabi. Udah sallallahu alaihi wasallam, udah langsung sallallahu alaihi wasallam. Sing, apa maca sing, berkah. Orèng maca shalawat sing, gitu, berkah. Jilla matiya, apa kene swarga. Amin, Allahumma. Jadi tamu-tamu pertama saling, pas kene swarga. Bisa, pas. Bisa. Kok pas tapi, Pak? Amin, Allahumma. Wah, orèng maca shalawat sing, ini haram lagi. Bâdâna, ini telok sareng apoy neraka. Alhamdulillah. Nyambung bân Rasulullah, ya, salat. Insyaallah. Kula aku tenan, ya, akhirat mereka doa. Mereka doa, fokus manut doa. Pote oleh. Ana' panjhennengngan, orèng panèka ètèmbhâng bi' malaèkat. Ponapa? Amal bhâghus sè ètèmbhâng. Masya Allah, ternyata amal bhâghus sè bhâghus polè, Pak. Amal bhâghus sè tèmbhâng 15%, amal jhubâ' tèmbhâng 55. Bâgi bân amal jhubâ'. Orèng katokoh sumaro coni, kata orèng. Kenapa? Orèng kabingi akhèrat abâs orèng panèka. Sè abâs jadâ, abâs sè budi, abâs tangan, kaki, tapi abâs. Sè orèng panèka kacau. Maro tobus, naraka pun sedih. Misalnya, jangan belas 0,05. Meningkat 50 berkah. Masya Allah, para pancong kacau nama. Asli Pak Bung yang budi. Bung yang Pak Bung. Sampun pakai tolè, juli, pakai kata, juli kota. Sampai jauh. Nih, ala di sampai ini. Pengen sampeyan. Dibuli putih-putih. Makin pembeli kalah. Apa boleh, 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 sebentar. Ini di gula, boleh. Gula tak kuman roma toro sampeyan. Baik, gula tak kuman ketemu sampeyan. Maka ini sampai kalah, ini sampai kalah. Apa lè polè? Jhâ' ta' toman kennal bân sampèyan. Ta' toman, ta' toman kennal, ya. Sampèyan bulân, kan? Èngghi bulân. Èngghi bulân. Lerres bulân. Adi ana' èngghi bulân. Èngghi. Roma sampèyan ngajhâk bulân, kan? Èngghi. Mè' onèng. Ana', ana'. Mereka tanya, "Ana', ana', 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 di mana?" Kalah, kalah, kalah. Enggak, enggak. Enggak, apa sih? Diberi buka, sampun ghâjâ, bisa orang. Sampun ghâjâ. Atau oleh kan? Masih ada panjenengan. Ayo, kaum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika sholat juga, diberi baju pendek. Sampai ke masjid ini Imam Muhammad, sampai tak selesai, Allahumma sholli alaih. Ibnu Hajar ini Imam Muhammad sampai tak selesai, Allahumma sholli alaih. Ini sholat sampai diberi baju pendek. Kalau, kalau ulama pun mereka. Kalangkong malaikat tèmbhâng lagi, kok bân amal budi pola miyong sambel. Oh, sing tèmbhâng, Pak, kabeh lipat. 15 juta, 85 bagus. Syafaat suara. Amin, Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka pripun, tolak dengan baca sholat. Mungkin sampai mikir, sampai mikir. Bâdâ sèttong orèng, masya Allah, bagaimana? Entah manusia. Bagaimana cara, masya Allah? Bagaimana? Kenapa lakukan orèng itu? Abu Dawud ternyata. Pas Abu Rasulullah. Ah, betul. Dinah mon abit kalabân Rasulullah. Hah? Cukup, ya? Biasa, dong? Biasa, dong, langsung, ya? Hah? Ya, itu aja, jadi, ya, kalau gitu. Ku tahu, ya, bisa. Tapi, biasa, biasa pun malu, ya, malu, kita malu, siang, kalau kadang-kadang Bapak sadar, hati kalau Rasulullah, kadang-kadang Bapak kayak gitu. Coba, kalau coba, apa sih, itu? Nah, abdhina saè samalem maca sholawat dulu, dulu sih. Dulu sih. Tawarin, tawarin dulu, dulu sih. Alhamdulillah. Kok kami itu, coba lah, aku nami biar itu. Aku bisa nih, berapa satu? Aku bisa nih, ya. Insyaallah. Akhirnya, "Rabu polè, ya Rasulullah, Pak. Rabu polè, ya Rasulullah." Biasa rabu. Sampai mator polè gitu. Mator gitu. Abdhina susahna mulai sampai gitu. Ajunan kaulâ nanti ta' rabu gitu. Nangis abdhina. Apa napa salah-salah mana abdhina? Kadang-kadang. Kok sengko' mulai sapanèka, Nabi? Mbah nglakonè kelakuan sè ta' senneng sengko'. Kenapa? Mbah nglakonè kelakuan sè kakè. Engko' sè pasambung apa? Mbah sè nglakonè kelakuan sè kakè. Kok pasambung ya, Pak? Pasambung, kok. Oh, gara-gara dulu kan sè kakè. Kan misalkan kadang-kadang kan bocah dulu kan sè kakè. Nèka, nèka. Wo, nèka. Torè, nèka guru. Nèka, harga diri, nèka. Sekolah, Pak. Nggak usah dalam lama. Sampeyan, ya, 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 saya salah. Sampeyan kemana nih? Aku nangis. Yai, ada lain. Aku tahu saja. Aneh sampeyan. Ya, nèka sopan, Pak, ya. Pak. Ini, terus ya. Mereka bilang, "Pak, Pak, kamu ini Rasulullah." Mau mengaku sè bagus sekali. Mau masuk masjid, sapa sè keluar masjid, sapa sè masuk masjid, sapa sè keluar masjid, sapa sè. Nah. Ada tidak itu? Kalakuan ini kayaknya akan juga bagus. Kayaknya akan juga apa, mami, mami bagus. Bagus kayaknya akan juga apa saos. Kaulâ ajunan paghâtè. Ana, è dâlem kalakuan bagus itu begini, ini mangan ridhona Ghustè Allah. Paghâtè, pastè kayaknya kalakuan jhuwâ kayaknya akan juga apa saos. Ana pakai, tapi kalakuan jhuwâ itu kayaknya akan juga apa saos. Mengandung murka, mengandung dukana Ghustè Allah. Baik. Ya, ghâtè, Pak. Kaulâ ajunan kan susah. Wong ini, wong. Iya. Masuk ke masjid, nah, ngèdhing, masuk ke masjid. Ngèdhing sapa sè kangan itu masuk. Salah tak salah? Salah tak salah? Salah. Lagi ke Pak Guru ina, ina. Ina, ina. Nyoro. Nas, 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 nas. Nyoro. Jadi, ya, ya, ya. Ya, Pak, Pak, kamu ini boleh. Sapa sè kanjeng masuk? Nah, ini namanya beda. Mon sampèyan maso' ka dinding, sapa sè kangen kèngèng maso'? Dipakè pas kèra. Cè' sapa sè kangen? Yo, ada orang. Ini rumah takut. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena sami moja, sè penting kaulâ amojâ'aghi bân penting kaulâ. Maka guru ajunan, maka guru baca sholawat, nyampur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ini, sampè' kaulâ guru alakonè tanang sè kajèr. Kecuali tanang sè kajèr, tapi sè Nabi, guru pakai tanang sè kanan, sè kajèr. Tolong boleh, semua. Saudara Muhammad. Mana di masjid? Tolong, mana di masjid? Tolong, jhâ' ghur-lèghur neggu' Qur'an bân sè kajèr. Selama di sisi kanan, torè, usaha neggu' bân sè kanan. Lebih-lebih mana di hadis mè', sè biasa ngastalè mè'. Al-Qur'an neggu' bân sè kanan, mè' neggu' bân sè kajèr. Jadi bagi, nah, ini halak, halak, halak. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, sami moja, sè bhâdhân kaulâ amojâ'aghi, tor bhâdhân kaulâ hormatè. Kèto silaturahmi kaulâ ajunan, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, pertama ka Allah, bersolat juga ka Rasulullah, pas polè baca sholat, sholawat. Samangkèn, kasih, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Silaturahmi kaulâ ajunan dâ' ka pasèra, dâ' ka manossa. Hablum minallah wa hablum minan nas. bhâghus hubungan ka manossa bhâghus. Pasèra manossa kènto, ghi? Pertama, orèng seppo. Pertama, orèng seppo. Sè orèng seppo kènto, tello'. Man waladaka, orèng sè nyarè ma' embu'. Man zawwajaka, orèng towa. Orèng sè, man allamaka, ghuru. Tello' orèng èpojhâ' sakè'. Tello' orèng èpojhâ' sampè' terro ka Nabi. Rèng Madhurâ nèka Allah èghâbây nomer duwâ'ân Ghustè Allah. Ternyata sepora. Pabhâghus ka Allah, pabhâghus ibadah ka Allah. Kèng langka ka rèng seppo. Dhâbu Ibnul Barri, "La yadkhulun nar." Ana' sè bhâghus ka rèng seppo ta' bhâkal maso' naraka. Bâdâ ana' bhâghus ka rèng seppo, bhâghus kèng mellèr. Na'-kana' mellèr masih ta' bhâkal maso' naraka. Arapa? Kalabân kabhâghusânna rèng seppo, ana'na bhâkal dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin. Allahumma. Ya, boleh. Nabi Musa. Nabi Musa mator ka Allah, "Ya Allah, terro onènga Pangèran, pasèra bhândhâ kaulâ ghu' lagghu' è sowarghâ." Èjâwâb sareng Allah, "Musa, bârâmma bâdâ sowarghâ, na'-kana' jhuwâl-jhuwâl è pasar." Èdudhuwi na'-kana' jhuwâl-jhuwâl è pasar. Nabi Musa kecewa, polana èdudhuwi na'-kana' jhuwâl-jhuwâl è pasar. Ta' èdudhuwi kaulâ teppa'. Masya Allah, kecewa Nabi Musa. Akhirnya tèngghu na'-kana' è pasar. Masya Allah. Tèngghu na'-kana' papan bener, papan besar. Jhâ' sè samangkèn na'-kana' ngomong apa aja ngadon. Konèng coklat biru konèng. Coba nih, ini cara. Yang lagi Nabi Musa, adhâghâng, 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 adhâghâng. Dhâghâng, adhâghâng, dhâghâng. Ayo, maka masuk ke benai. Masuk ke benai, ini tembak kamu. Oh, ini cara kabeh. Nabi Musa mator ka malaèkat, "Malaèkat, napa Musa?" "Sè kaulâ mator ka Allah, kan boleh ke sowarghâ, Allah itu na'-kana' jhuwâl-jhuwâl è pasar." Dina tèngghu na'-kana' bener malaèkat. Masakan, ini seperti ini. Èjâwâb sareng malaèkat, "Musa, itu bâdâ tojjhuna Allah, tojjhuna Musa. Coba teliti na'-kana'. Napa na'-kana' Musa? Teliti." Teliti bi' Nabi Musa, nyantos bi' Nabi Musa, sampè' molè na'-kana', sampè' na'-kana' molè è pasar. Dhina molè è pasar, kok molè bi' Nabi Musa. Kok molè, sampè' na'-kana' itu. Na'-kana' Nabi Musa. Dhina maso' ka romana na'-kana', langsung Nabi Musa maso' ka romana. Salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Sèra, Pak?" "Ghulâ, Cong." "Sèra?" "Tamoy." "Tamoy sèra, Pak?" "Sampèyan." "Napa, Pak?" "Lapar, Cong, terro ngakan." "Maso', Pak?" "Maso', Nabi Musa." "Buka dulu lagi aing." "Napa, Pak?" "Dâ'." "Iyâ." Mari kita ngakan itu aing. "Kalau kopi, Pak, boleh kalau ke kamar." Itu maso' na'-kana' itu ka kamar. Itu ini Nabi Musa ka kamar. Tuh. Ternyata di waktu itu na'-kana' buka lemari. Buka lemari, pas aja buka aji, bisa. Ayam. Ini, Pak. Yang toro', tonton ini, Pak. Coba kemarin pagi, sabun bersih. Mari bersih, kayak boleh beli, kayak saling pakaian-pakaian bersih. Mari saling ini, kayak gini, Pak, angkat tangan. Apa tahu aja lawan. Bhunten. Marè, na'-kana' nyampor polè na'-kana' maso' ka lemari. Kan itu apa? Marè kalowar na'-kana' mangkèn Nabi Musa. Ya, Pak, ya, Pak. Gitu. Cong, napa, Pak? Napa kamu sampai di kamar ini? Napa, Pak? Ya, itu buka lemari, Pak, baca, baca, banyak. Napa? Oh, buka. Embu, embu, sè, embu, embu. Bâh, wis suwe mari, kok. Aku sih kena boleh kok, lagu. Oh, niki berapa? Kalakuan ghulâ bânnya', Pak. Kapan dâteng ka pasar, sè lagi embu ghulâ nè. Bi' ghulâ pandi'in sabun pabessè, Kapan padâ sè ngèdhing salè nè pakèyan-pakèyan spesial. Kapan padâ salè nè bumbung nè sè kok adu'aaghi ghulâ, Pak. Oh, ghulâ sè ngangka' ana' Allah. Mungkin, Pak. Ya Allah, ya Allah. Ampon ghulâ sakè', ampon 5 taon, Pak. Sè dhâddhi taon sakè' biyasa, 5 taon la ghâring stroke, Pak. Apa ta' jelas pon kala gitu. Kèng sato'aghi ghulâ. Bârâmma ghulâ, ghulâ sato'aghi ghulâ. Ghulâ sampè' apal ka du'ana, Pak. Napa du'ana, Dok? Sanèka sè mon, Bu. Allahumma ij'al waladi hadza rafiqu Musa fil jannah. Ya Allah, ana' ghulâ itu pajhât dhâddhi bhârengnga Nabi Musa, lagghu' è sowarghâ, ya Allah. Nabi Musa nèka nunggu belar. Ular Nabi Musa nèka. Atanya ka ana', "Pak, mè' nangès, Pak, kenapa?" Ajâwâb Nabi Musa, "Dok, ana Musa, rafiquka fil jannah." Sèngko' Nabi Musa, sèngko' lagghu' è sowarghâ. Masya Allah. Nèka na'-kana' tertanggung, tertanggung masyarakat ini, ampon ikhlas, ya Allah, jhât ahli sowarghâ, anak dari bagus satu. Luar biasa. Mangkana ghulâ terros sukses. Terros saya percaya. Saya sampaikan, bukti, semua bukti. Amin, Allahumma. Semua orang, semua orang. Kadang-kadang beliau orang cerdas, kan? Lapangan cerah. Masa depan cerah, ya, Bang? Beliau orang cerdas. Cerdas, Pak. Apa menguasai? Masya Allah. Kèng macet, ternyata anu jalan buntu, Pak. Usaha ya gagal, usaha ya gagal, usaha ya gagal. Kok tao orèng ini pinter, ternyata. Kenapa bisa? Coba itu, kok berpesan dulu. Tako' anu masalah, mon bâdâ masalah bâdâ kok. Wallahi, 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 ta' bisa, ta' bisa. Apa mesti? Ta' bisa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ternyata langsung. Belajar menurut saya. Oke. Semua kita harus. Menurut suksesan menurut saya. Ya, lè' kan menakan dulu, la ta' dua arè, entarè minggu. Entarè di sekolah, ketemu ini. Napa kena? Kempok sarung, kempok kalambhina, kempok kotana, kempok loka, kempok boneka. Sasa'aghi. Sasa'aghi, sasa'aghi. La ta' dua arè. Mon sampèyan apa anak putih, macam dari kopi mereka. Pas tak mundur, boleh mau mati. Entarè, entarè. Mai santai, Pak. Ayo, sih. Baik. Yes. Allahumma shalli ala Muhammad. Aku luar biasa di sini. Tapi sebenarnya kita dah, wabnul aq la yadkhulun nar. Anak sing akèng sepo, anak sing durhaka, ta' bisa maso' sowarghâ. Wa in shalla wa shama, makè abhâjâng, makè hajji, makè apasa, ta' tao kabulâ. Ta' bisa. Jadi lagi, ini mulai, ini mulai, ini mulai kau ngikutin Alqamah, Alqamah. Sahabat Rasulullah. Pasèra orèng sè palèng bhâghus bâ' sahabat? Marèna Nabi sè palèng molja, sahabat. Tapi ternyata Alqamah, orang semonè, Alqamah sè matè kafir. Kenapa? Gara-gara langka orèng semonè. Nah, boleh, boleh, boleh. Tinggi? Kan bhâghus ka orèng, Allahumma shalli ala Muhammad. Lagi saya, lagi saya, saya boleh jadi terus. Saya kepake mundur sampai ketemu otomatis. Iki, Nabi Ismail ini mengarani sok lagi, wah, ya. Aku tak tahu kalau lagi sepuh, aku tahu susah, kau repot, wah, nanti. Marèna dâteng Nabi Ibrahim, apa, Nabi Ismail. Nabi Ibrahim dâri Mesir, Madinah, India, Nabi Ismail bâdâ neng Mesir. Berangkat ka sing jauh ke putrana. Usaha ya, Pak, saya makan. Jadi, dia mau coba Ismail. Oke, Pak. Bagus. Dia pakai itu. Assalamualaikum. Pas dia nyai, ya, Pak. Waalaikumsalam warahmatullah. Sèra, Pak? Bella. Ini kan sèra? Ismail. Bhender, cokor Ismail. Bhender, Pak. Bâdâ ghi Ismail sombong, Pak. Dua arè ta' dâteng. Saya entos. Entos, Pak. Lami kalabu, nah, nah. Entos, Pak. Mulai naik. Entos. Mulai naik sampai duhur, sampai enam. Ada keluar apa, Pak? Ada bintang, ada teh, ada susu, ada air. Kering, Pak, kering. Oh, sampai lemari tangan itu. Lapar, Pak. Ibu ni nangis. Kaulâ ta' ngantos, guys. Ada yang satu tahun datang. Kaulâ ta' ngantos, kaulâ ta' ngantos, Pak. Bukan. Ibu ni ngantos. Tidak apa-apa. Kaulâ molja di, kalau aku bisa pesen ke laki, guys, ini. Apa, Pak? Kaulâ, guys, ini. Kol lama ganti. Kontol lama itu. Apa sih? Kontol. Preman. Habib Rama. Bisa ètolong. Hitungan-hitungan dâteng ngator. Pertama ikhlas diberi gitu. Sè tao nih, orèng laju-laju kok itu orèng. Cè' kon andi' parlo ka sampèyan, Mas. Kèng abit sampè' sa'alman, alè mata antos ka buru cè' pon. Tadi sè pesen, Lè', bâdâ. Napa ghâjâna? Kabâlâgi ka Ismail, kontrol alamana ghântè. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Langsung nangkep ka Nabi. Innalillahi wa inna. Kenapa, Pak? Mas? Apa abu gitu, Lè'? Ibrahim rabu ka dhunnya. Napa sè kalagu jhâ'? Sobung. Susu sè bhunga sè ngangkadhi? Sobung. Bidhâr? Bhunten. Atè? Bhunten. Adhâ'âr? Bhunten. Langsung tuh. Kèng to cèka telat ini. Alhamdulillah. Jadi nyoba aja jadi, Pak. Pak, ini merebeng, terang setengah, ini, Pak. Lagi, lagi. Makinan morong, tiga, tiga, Pak. Lagi. Pesan, tak makan. Tengah itu bisa. Masya Allah. Ya Allah, ini aku orang jauh dulu. Nggak usah nyala Muhammad. Abit araji polè, insya ini. Abit tetap silaturahmi polè, ini. Saleh tempat, tempat. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sèra, Pak? Kaulâ. Di mana sèra? Ka Ismail. Pak, sobung Ismail, abit ta' rabu, Pak, miyos. Kalau presiden ka imam. Antos, Pak, kolam itu rabu. Èngghi. Sampèyan sèra? Kaulâ binèna Ismail, Pak. Oh, èngghi. Ta' tao nè jhâ' apa, jhâ' apa. Laku, Pak, laku, Pak. Èngghi. Nèka kèko, Pak. Nèka kèko tèna. Susu keluar. Tè, itu, air putih keluar. Masya Allah. Ghulâ lagi gedhong apa, Mas? Bukan, Masya Allah. Sampai ghulâ lagi aja, Pak. Sampai lagi aja. Tinggal malu tak rabu, amit. Kaulâ molèya nèka èyantos Ismail ta' dâteng, kaulâ molèya bâgi, mator sakalangkong rèng parèngnga. Èngghi, Pak, èngghi. Ta' antos, Pak, bhunten. Saporana, Pak, èngghi. Kaulâ pesen lagi, kaulâ lagi ka Ismail. Anapa, Pak? Kabâlâ ka Ismail, kontrol alamana jhâ' èghântè. Bâgi, Pak. Kata-kata apa, Pak? Aku tuh. Rabu Ismail, tarètan. Kolok, kolok, kolok. Insyaallah. Akhir mator, Mas, bâri' tamu ini bâri' kènto, orèng langsung maju, langsung Mas kènto seppo. Kènto kalau ka panjhennengngan. Sèra, kurang periksa. Kènto kasepakatan nyaman, jadi kènto aturannya, Mas. Cuma ngantos panjhennengngan sampè' saat akhir pengumuman. Susah pesen, ya. Bâdâ. Pokok pakai pak panjhennengngan. Kenapa, Dan? Kabâlâgi ka Ismail, kontrol alamana jhâ' èghântè. Alhamdulillah. Kenapa, Mas? Kemarin tua mula tua Ibrahim, alhamdulillah. Hah? Semua sampai, oke, berarti kan tua mula. Oke. Ini kayak itu muncul tua. Jadi, nggak boleh mimpi, iku. Oh, Masya Allah. Nih, kau cerita. Akhirnya Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, dia saling ke Nabi Ismail. Silaturahmi polè, atanya, dia saling, cerita. Masya Allah. Dari sangka Nabi Ismail. Nabi Ismail ini kan biasa, saada dhâ'âr, saada dhâ'âr. Sungguh sih, saada dhâ'âr, saada dhâ'âr. Kersane jâ' Nabi Ibrahim. Ismail, tanya-tanya. Thank you, Pak. Dâlem ekonomi Nabi Ismail. Dâlem ekonomi Nabi Ismail. Langsung, alhamdulillah, Pak. Jhâ' kaulâ pon arè makan dâgghi', ngènom susu. Padahal saada dhâ'âr, saada dhâ'âr. Alhamdulillah, Pak, kaulâ adâ' makan dâgghi', ngènom susu. Terus Abu Bakar langsung Nabi Ibrahim, "Allahumma barik lahma wal laban." Ya Allah, aberkataghi dâgghi' bân susu, ya Allah. Dâgghi' kakan ana' dina, susu ngènom ana' dina. Sampè' mangkèn, sapè, embi', ajâm, berkat, dibelli bân. Barokah Nabi Ibrahim. Orèng tadi yang beli kocèng. Waduh. Bagi-bagi. Barokah du'ana orèng seppo. Nah, dibagi. Makanya bisa kata bagus ka orèng seppo. Jhâ' sampè' nyakè'è ka orèng seppo. Oh, seppo. Ini anak-anak kita. Bagus, bagus. Nggak boleh kamu. Bu, amin. Mator. Iyâ, jhâ' kaulâ terro ngomong ya, jhâ'. Apa? Majhâr otang, majhâr. Apa? Sè jhâ'. Abdhi prabot. bisa, jhâ'. Tabu' kabeh. Apa ta' bisa? Majâr apa lagi? Ngandung 9 bulân 10 arè. Rembi' ta' bânnya' biyâ. Nyosoè 2 taon, majâr apa lagi? Ta' bisa, jhâ'. Bhunten, abdhi usaha, abdhi bagus, majâr otang. Nah, ini bener. Kalah. Bân majâr otang, cè' ta' karembi', karembi' bulân lu, ngandung bulân lu. Ya, kata majâr otang sengko'. Kenapa? Emban lambâ' mon bingko', bingko' nyèmbhâ kakè embhâna. Apa sè terjadi? Kakè parappa'na tang tabu', akemmè ataè nangkèng tang tabu'. Parappa'na embhâna kaè, nangkèng kaè kakè. Akemmè. Nabi kami kakè tang tabu'. Ayo, nang aja. Untuk saya embhâna kakè. Ini sampai kaya kami. Bukan. Iya, bisa, tau, bisa. Ya, nasi mangan, Bang, mangan aja deh. Nah, yuk. Lambâ' tèmpo sakè' copel-pel. Anè ya, Bu. Bingko' èobat, èkettot bi' colo'na. Èkettot. Ngoca' bi' kakè la colo'. Èkalap sè kangan, muwon, ya. Parèng kok ngakan, tak jujur, ya, bagi-bagi kok kakè tahu. Ayo, pakai mau ngaji. Datang elok betul. Maka beli anjing langka. Aja pakai tipu, tak? Jhâ' pamen bhâjâng, masalah bhâjâng, masalah pasa. Bânnè urusan urusan, urusan Allah. Bânnè sapa? Ini lagi. Mati kamu, guru kajian mau repot apa? Toko mator. Mak, Bu, apa? Saya sok ampun. Wala jhâ' bhâjâng, aku nggak bisa. Wala tak bisa, Mak, Bu, apa? Biar gua menang. Wala nyaman jhâ' bhâjâng. Tako' jhâ' bhâjâng, Pak. Ah, kok dia kesopot, tetapi kok tugas, tugas, tugas panjenengan. Makanya kalau tak boleh, tak pas, oke, kok kafir, kan? Hatta kok kafir, bulan-bulan sing ajeng angkat. Cek apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Ini anak-anak yang sepuluh zakat, Pak. Ini 10 zakat. Matur Rasulullah, sahabat. Matur. Matur ya Rasulullah, kenapa? Dia mau cerita, ada kuli. Ada kuli, ada kambing. Tapi lagi duit tompes, lagi tompes. Nyolong pesè, kok ketemu aku nih, katanya. Mungkin kabel aku nih, katanya. Pas kaji kenapa sih, gak ngerti di sini, ya? Kenapa sih, Rasulullah? Anta wa maluka li abika. Sampèyan bân dhunnya sampèyan lagi ning. Makanya anak lagi repot. Jangan lagi repot. Repot itu tenan, saudara. Repot yang boleh sampèyan, yang boleh anak. Pasti kamu boleh. Tak bisa. Tak bisa. Yang boleh tangan kok, ayo aku. Ya, anak-anak. Kita bisa, tak bisa. Oh, beneran. Kan bisa, apa bagus sekarang, Sat? Oh. Bener, bener, aku enak bisa dia. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dâri mator, Kèyaè, apa? Abdhina orèng Ghângghâl. Ghângghâl. Ghângghâl, segala ghângghâl. Atanè ghângghâl. Adhâghâng ghângghâl. Usaha ghângghâl. Buka toko ghângghâl. Abinè ghângghâl. Ya, ya, aduh, aduh. Bu, ngarakati ini, bângal lagi. Aduh, Bu, mun bângal ngarakati ini. Hah? Bângal lagi, ya, ngarakati ini. Wah, mon bângal rèpot ta' bisa. Mau rèpot kènè-kènè. Akhèra, mon bângal rèpot ta'. Apa rèpot ini? Ada kenapa ini motor sukses? Lagi motor sukses, tidak semua kali semua. Tidak semua. Mulai semua, mulai semua. Tidak sukses. Ini kita tahu itu. Apa? Yang dua mati aku yang. Tapi ini saran ini, saran itu. Ini si mati kami gendut. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, pun amin, ini mati, ini mati, tanya betul. Masya Allah. Makan dosa kecil, cek sampai nanti. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita sami mulia, si betul kaulâ menjadi terakhir, pamator, mari kaulâ silaturahmi, sè terakhir. Dek, datang. Ya, dek, datang. Ya, cek terus terakhir. Sènga', cè' soro-soro. Masalah napa sènga'. Pesenan dari Rasulullah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Sapa bhâi orèng sè iman ka Allah, iman ka dina akhèrat, falyukrim jarahu, molja'aghi tatangghâ. Amin. Amin. Mosowan bân tatangghâ, jhâ' sampè' so-mosowan bân tatangghâ. Pasèra tatangghâna? Orèng sè palèng semma' bân kaulâ ajunan. Tatangghâ la palèng kaparlo bi' kaulâ ajunan. Bârâs parlo ka tatangghâ. Ghering parlo ka tatangghâ. Sampè' matè parlo ka tatangghâ. Samangkèn kaulâ latih, parlo ta' parlo ka tatangghâ? Parlo. Ngerongè nuruti ta' dâteng, tatangghâ ta' dâteng, buru menang. Apa ta' bersatu? Jadi bagi, tatangghâ rabu, alhamdulillah, sampun. Mangkat jhâ' sampè' so-mosowan, jhâ' sampè' terus-terang, bân tatangghâ. Insyaallah, tarètan, ampon, sajjhâ persis. Sampurna. Mandhâr bânnya' manfaat. Amin. Ya, terusaghi, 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 amin, ya. Mangkana mandhâr manfaat, barokah. Mon bhender kèto murni kepada Allah, ilmu salah, murni dâri budina, atè murni dhibi', bân kotor atè murni dhibi'. Sekali itu, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina ya Allah biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana ya Allah biha min jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsa ghayati min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad, ya salam sallimna wal muslimin bihaqqi sayyidina Muhammad. Allahumma sallimna wal muslimin wa aslih ahwalana wa ahwalal muslimin, wasyfi mardana wa amradal muslimin, wa qina syarral zalimin, waj'alna minan najina bi rahmatik ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina wa ahli dunya. Amin. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tarda qawlan wa fi'lan wa karama. Allahumma ij'alna hadina muhtadina ghaira dhallina wa la mudillin, harban li a'da'ik wa silman li awliyaik, nuhibbu bi hubbika man ata'aka min khalqik, wa nu'adi bi adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma sallimna wal muslimin wa aslih ahwalana wa ahwalal muslimin, wasyfi mardana wa amradal muslimin, wa qina syarral zalimin, waj'alna minan najin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan, waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Allahumma arzuqna al-jannata bi ghairi hisab. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bi fadlik subhana